Esithombeni zabalahlekile kusihlwa sivula ngoChristina noMgqibelo Mazibuko osesithombeni waseSoweto ocela ukufundiswa ubaba wakhe angamazi uKansas Mabizela waseNewcastle. Umndeni wakwaMahlangu eMiddlelands ucela ukufundiswa ubongane Blessing Mahlangu osesithombeni owanyamalala ngo-2020. Kanti lapha esithombeni sinomatume Siyakamela waseJermiston ofuna ubaba wakhe uFoster Sihata waseBochum agcinana naye ngo-2014. Urifilwe Godfrey Mofokeng osesithombeni waseVereeniging ufuna umndeni kamama wakhe uMalikgutla Maria Mofokeng oyindodakazi kaTsosane Elias Mofokeng no-Alina Mofokeng. Bese kuthi uVuyo Innocent Shabangu waseKatlehong afuna ubaba wakhe osesithombeni uElias Sithambele Nkembethwane wase-Eastern Cape. Nangu uGedezi Jemina Thwala osesithombeni waseThembisa ufuna indodakazi yakhe eyanyamalala kudala uPhindile Patricia Makhanyi. Kanti uTrevor Maluleke wasemalamulele ufuna ubaba wakhe osesithombeni uRoy Abibi Khumalo agcinana naye dala. uThumane Martina Malebane osesithombeni wase-Alexandra ufuna umfowabo uPhilippina Sijabalane Malibana owanyamalala ngo-1982 eya eVereeniging. Umndeni wakwaZungu eBabanango ucela ukufundiswa usebenzile Nqobile Zungu osesithombeni owanyamalala kudala. Lapha esithombeni sinoThidiso Paulos Mhlakwana waseThekwini ocela ukufundiswa ingane zakhe uPhalang noTukela Bakawa Thafeni eMount Fletcher. Unomfundo Mngoma wasesikhawini ufuna umama wakhe osesithombeni uMbalenhle Ntomfuthi Mngoma owanyamalala kudala. NanguDudu Xulu osesithombeni ufuna ubaba wakhe angamazi uMichael Ndadla Shude owayesebenzela uKhandalibomvu. Kanti uMzwandile Alpheus Ndwandwe wakwaNongoma ufuna umama wakhe osesithombeni uSarah Chabalala agcinana naye ngo-1991. uThemba Vusi Sambo waseDavidton ufuna ubaba wakhe osesithombeni uLodrick Sambo owanyamalala ngo-1995. Bukele sivala ngobabalwa noNdize osesithombeni waseGqeberha ocela ukufundiswa ubaba wakhe angamazi uKhontolo Chithane waseXhorha.